Wel, dyma ni, Leo. Ti wedi chwarae dy gêm gyntaf i Gaernarfon heddiw. Ych chi'n hapus efo'r perfformiad? O'n i'n edrych ymlaen i'r gêm yma, a trwy'r wsos pryd o'n i'n gwybod o'n i'n dod yma falle hwnna, ond dwi'n meddwl, o pawb yn gwybod, y clwb i gyd yn gwybod swn yn gêm enfawr i pawb. Fatha, pryd maen nhw top y lig a falle hwnna, y ffordd maen nhw'n chwarae, dwi'n meddwl, nathon ni delio fy nhw'n briliant ydw. Fatha bob un player. Dwi'n meddwl, oedden ni'n Haeddu Curo, fatha sa pawb, os rhywun yn watch y gêm o'n neutral, dwi'n meddwl sy'n nhw'n deud, ni sa di Haeddu Curo fyd, ond dwi'n meddwl, Brad's cymryd gol o'n briliant, a wedyn Nathan Craig with streik. Amazing man. Na, dwi'n meddwl, o pawb yn hapus yn y clwb i gyd. Oedd hi'n hanner gyntaf reis ifan, ond eto ail hanner. Sa'ch ti'n cytuno bod ni di... Dwi'n gwybod, nathon ni allan dim bach well, nathon ni dominate o ddeud y gwir do. Dwi'n cytuno hwnna. Dwi'n meddwl na just y pressure yn y first half oedd o. Fatha trio control o'r gêm o falle yma. Dwi'n meddwl, pan mae pawb yn cael fatha relaxio fall, mae'r pel yn symud yn well i pawb a dwi'n meddwl mae'r spaces yn agor allan oedd ar ei Daz rei pel drwad i Sean a wedyn dwi'n meddwl mae gaps bach oedd ar y cae i gyd. Dwi'n meddwl fatha Ryan Cem gallu sefyll allan efo pel a pethau fel yna. Dwi'n meddwl, na, nath ni dominate y gêm fatha second half definitely. Ac dwi'n meddwl mae gen ti link i Gaernarfon, dwi'n Leo. Dy dad, dwi'n cofio chdi'n dod yma efo dy dad, mae dy dad wedi bod yn rheolwr i ni blynyddoedd yn ôl. Mae'n hapus oedd o'i clywed bod chdi yn dod i Gaernarfon? Dwi'n meddwl oedd o'n hapus, ond oedd o'n trio rhaid jocian a falle yn dweud, oh, you'll never be as big as me with the Caernarfon fans a felly, ond na, dwi'n gwybod o'n fawr di'r clwb yma i fod yn hogyn bach a falle hwnna, ond dwi'n meddwl fatha ddangos wrth dwytha yn y gêm cwpan ebyn Bangor, fatha faint mae pobl yn cefnogi Caernarfon yn falle a dod â'i home games o fatha 6-7-800 bron bob home game a falle hwnna. Dwi'n meddwl mae'n briliant, a dyna dwi isio. Fatha, o'n i efra chwarae Wrexham a falle fatha miloedd yna. Dwi'n meddwl bod o... Dwi'n meddwl bod... Mae'n siŵr sa bob player yn obviously licio chwarae efo crowd, because o fwy o buzz, ti isio impresio bobl hefyd, ond dwi'n meddwl, o'n siwt i fi o dwi'n meddwl bob dim yndi. Gret. A dyn, ti'n abod rhai o'r hogiau'n barod yn dweud cyn dod yma? Ynddo. Oeddech chdi chwarae yn Academy Port efo Brads? Sean, ie. Efo Sean, ie. A wedyn yn Wrexham efo rai efallai. Na chdi. A dwi'n abod Cai fatha o Port efallai hefyd, ond dwi wedi bod yn agos i Cai a Brads ers fi fod yn hogyn bach efallai. Dwi'n meddwl nabod Darren Thomas efallai hefyd, so dwi'n meddwl o hynna reit positif i ddod fewn yn nabod pobl yma anyway a Fish, a dwi'n meddwl edrych ymlaen i'r gemau sy'n dod ymlaen fan. Mae rhaid i ofyn hyn i chdi, achos dwi'n gofyn i pob sy'n arwyddo i ni. Sut ti'n meddwl oedd gwisgo Chris Millen o lain o cofio am i? Dwi'n meddwl dechrau heddiw bob dim a especially yn diwedd ar ôl cyrraedd gêm, ar fans yn gweiddi enw chdi falle. Dwi'n meddwl mae o'n rhoi buzz i chdi a dwi'n jyst gobeithio gallai cario ymlaen i creu effaith ar y tîm a dangos i pawb be allai wneud. Gret, diolch yn fawr. Da iawn i chdi am y debu o fideo ac da iawn, diolch am cymryd amser i siarad.